Iko indahnyo alam kito nah. Iyo nagari Kampuang Dalam ko, iyo objek wisata dunia. Iyo indah. Ko tigo danau. Danau Ateh, danau di bawah, Danau Talang. Iko indah siko nah. Iyo bagus. Ko digarap di balakang liliang ko, ha, dijadian tampek pamandang-pamandangan indah. Pondok-pondok minuman, alangkah indahnyo. Nah, ko sabananyo lah nikmat tibo ka nagari awak ko, tapi pandai mangelola. Tapi kalau dak pandai urang kampuang ngelola, ko lah anak bisuak kanang. Ha, marasai urang kampuang bisuak ko, kok masuak urang lua kamari mambangun. Kok lupo urang awak, dak pandai, dak lamak tipu dayo ko, anak sayo kampuang. Ha, ko sabananyo lah lahan indah iko lah nikmat datang. Jalan rasaki, pintu kayo urang awak siko. Kalau urang bapitih ko, iyo bana mancapak mancaliak lahan. Dia, ha, kok nyo buek hotel apo sagalo macam iko, wah. Bara kaindahannyo tadi. Yo, model tu kok tabukak Gunuang Talang tu kan, tangguang indahnyo tu. Ha, tu ning ka balakang ni nah. Kok di tapi danau ko dibuek pondok-pondok minuman, yang lah antik-antik. Lah tampang kayo siko. Barapo banyak paminat-paminat pariwisata asing kamari apo tu. Alun wisata-wisata lokal. Yo, tabukak rasaki urang kampuang ko. Ha. Ha, apo lai, ko beko di Badon lo wisata apo siko. Namo ko ditanam limau, ditanam sagalo macam. Iko bisa tajua maha deh. Apo lai kok diadoan nan tampek-tampek apo. Bara kaindahnyo tu. Sabananyo di nagari nan duo ko lah terpendam, surga terpendam sabananyo. Indahnyo pamandangan indak tangguang. Kalau pasan jo lah awak ka generasi mudo nan ado di Danau Kembar ko, nah. Kok dapek generasi mudo tu, jan murah tatipu jo tadayo dek urang. Pikian baa nagari awak nan ka maju. Jago keamanan. Ha, apo lai kalau masuak urang pariwisata kamari, urang-urang pariwisata, dijago keamanannyo, apo lai urang lua nagari. Kalau keamanan tajago, insya Allah tamu datang banyak. Harago distabilkan, jan dijua maha. Kalau dijua maha, inyo tahu. Urang-urang tu tapanjuik inyo balanjo jo awak. Akhirnyo dak balanjo siko. Tu nan ciek lai dipikian, yang bisa jadi cindera mata di siko. Kuliner nan ciri khas di siko. Tu nan paralu dibuek. Tu kok dapek ka generasi mudo atau, namo ko, industri rumah tangga, mambuek kuliner-kuliner nan ciri khas dia. Seperti palai rinyuak, palai ikan danau, gulai ikan danau, ko gulai cepuik. Tu ciri khas bana tu gulai cepuik. Kan itulah, iyo lah takana gulai cepuik. Itulah. Halo, assalamualaikum. Den ko sadang di Danau Ateh, Danau Talang, wah. Tu, kami ko mancaliak keindahan kampuang halaman ko. Lah lamo dak pulang. Kini baru diliek. Jadi itu. Jadi sabananyo generasi, tagantuang kapado generasi, potensi generasi. Iko nagari harus dipertahankan. Yang pertamo tadi, pertahankan keamanan. Kaduo, pertahankan keindahan. Nan katigo, dipertahankan budi dan, namo ciek lai ko, adat istiadat nan ado di nagari. Itu. Sudah itu kali-kali. Jan namuah awak taledor dek urang-urang datang. Kalau dek urang kini nyo lamak rayu bujuak dek nyo, karano nampak dek nyo baso iko ko surga. Tampek, namo ko, ladang duit inyo, ladang dolar. Nah, itu. Apa pesan-pesan untuak anak-anak mudo? Kami maimbau ka generasi mudo nan ado di nagari Kampuang Dalam di Jorong Aia Tawa. Perkuatlah persatuan dan kesatuan dan adokanlah kelompok darwis iko dan tambah galinyo tampek wisata nan ado ko. Ko dak tangguang indahnyo. Jadi makonyo supayo tatarik urang-urang lua yang mancanegara, baiak pun nan wisata lokal, tatarik di kampuang awak ko ndak, keindahannyo. Itu. Baiknyo kuncinyo itu nyo tu urang nan, kalau lai dapek nak, apo dek urang, yang kuncinyo di wisata ko keamanan. Keamanan, kenyamanan, nah, tentu kemudian jan urang sakali-kali dianggap urang apo. Kadang-kadang kan ado lo sabagian bagai, wah, sakali-kali urang datang dibayar harago tinggi-tinggi. Iyo akan mambuang kaba ka nan lain. Tak cukuiknyo dek itu, inyo narimo tu. Itu pasan ka generasi mudo. Seperti iduikan ciri kesenian, ciri khas nagari awak. Halo. Yalah, yalah, yuk. Jadi itu pesan ka generasi mudo. Kok dapek, baiak pun ka Pak Wali, ka Pak Jorong, arahlah paratian awak ka masyarakat di siko untuak mambina. Iko sabalik danau ko, kok dibangun, kok diadoan payuang-payuang, dicat batu-batu tu ah. Tu model rumah di sampiang tu ah, nang, nah, tu ah. Rumah sampiang tu kok nyo cat batu-batu di muko tu, tu tangguang gagah nang. Dibuek payuang-payuang agak di ujuang-ujuang di laman rumah ko agak duo ah. Tapi rumah ni agak ciek ah. Ha. Itu tangguang indahnyo tu. Sudah itu ditanam bungo-bungo yang apo, yang berwarna gitu. Untuk daya tarik. Tak lo paralu bungo rancak-rancak lah, asa bawarna. Model-model bungo-bungo nan ado di suo di jalan di awak tadi di kabun teh tu mah. Ha, tu kan rancak indahnyo merah-merah nampak jauah. Nan bagadang. Jadi itulah, tu pesan awak kapado generasi mudo nan ado nagari. Tantu juo pesan ka niniak mamak, itu tolong dipupuak generasi mudo awak, anak kamanakan awak, di ilmu pangatahuan. Baiak pun pangatahuan adat, situs-situs nagari, situs-situs adat, itu ditolong ditunjuakkan ka generasi mudo, kapan paralu direhab. Tu. Di riwayat atau sejarah-sejarah kampuang nagari ko harus ado. Jadi bisuak dilatak, kok ado jampang mambuek ado museum nagari, ha, tu dilatakan di museum nagari tu. Jadi urang mancaliak, baa bantuak, baa kok banamo Danau Talang. Ha, kok danau ateh, danau di bawah, mah di ateh ciek, di ateh ciek di bawah. Tapi nan iko ko baa kok banamo Danau Talang. Ha, kok ado dibuka sejarah, ha. Baa kok banamo danau, a namo ciek lai? Danau Tambau. Ha, Danau Tambau. Jadi itu Danau Tambau tu kan alun terhitung di urang lai tu. Iyo. Padonyo tu punyo situs dan punyo sejarah. Ha, kan itu. Jadi baa kok bana. Sejarah apo kek? Ha, ado sejarah Danau Talang ko ko. Ha, jadi itu ado dicari kaji itu. Dan kemudian itu baa kok banamo Simpang Tanjuang Nan Ampek. Baa kok banamo Kampuang Batu Dalam. Ha, kan gawat danau ko kan tigo ko kan duo nagari sini ko. Iyo, kan. Ha, Simpang Tanjuang Nan Ampek, jo Kampuang Dalam kan duo nagarinyo. Duo nagari tu. Ha. Ha, jadi itu, ado situs-situs tu. Ha, jadi kok dapek tu dibukaan nan tuo-tuo, diadon samo sejarahnyo, itu dicatat di secara tertulis, kemudian dilatakan di museum-museum tampek nagari si. Jadi urang-urang wisata tu berkunjung tu inyo ka malapor ka kantua wali nagari tu. Ha. Dak lalu sinyo tu. Ha, jadi tu sakurang, kalau di apo, sakurang-kurang tu di kantua jorong. Karano awak nagari bajarak kan. Ha. Ayolah, itu je. Ha, tu pasan awak ka nan mudo-mudonyo. Kok dapek, yo, bangunlah nagari ko sabaik-baiknyo. Iko lah ladang dolar ko nagari awak ko. Nah, yo.